mbabwate swimming pool asura ako palibuya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete imeyumo bagani uyo niko babwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mutandao onye kubwate omuyigonde bwansi omusangerekano wasulya bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobutwerera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leraya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talira chinsamo chito chimitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye eyo menyete nga leero unabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye ayo mulielia Ondisi TV litukulia lero naende toikaransire geturi kya bagaka tugotebya abere yekene ngoro mugusi na mangana agutuka imeya gusi ali otamanyiti ne noyo no muroberio bwechingi kero cyumugusi nganga ine ngakyumuzugi yachagete ngakiyige gitukuja amangana ali gatia ngakichingi cyarenge nekitogotebera amangana ayu nayo yategerere oyamanye agokonye akonye nabaguchugocha abainani aigandi Steve kiro mukubyo ngo baretera tole omuroberi oyo naendi go tugutara chinsemo ao usigaiga konyoro yo bwato bumanyi atotebi akonya abandi nakogotebanga ekere kwa bundisi tweke gusiekaye usasa bagaka butuguchi chikwari konyara besura akane nyoko kyanero gukubundise kegusi iko ntwarane kegusi ngosi akegochi yachire borego iga Ndizi TV ase chingikoro cyo mugusi omuroberi yoro ase ngyo kubeka ngakyomanyaki kayorwete kayore bonega nande ngayogochi nandonye kore are ne TV ono gore are ne TV lakini kwenyure ngobe omuroberi yoro no bene bwabagaka orikire ngakibono ngokora nyorore tukumia kenda ase simi yawe yakoboko ichi acho ogosera iga osera bakuikasa kurwa Facebook osachi bakotanga search nako okoligia oligie olikelieta Ndizi TV News Digital igota yale wazagire corona ki ine abagaka balia ngaiba ikere andi nkigendere okonyora tuwanje Facebook igokogenda asakorokwa YouTube naro igogo search gosokoligia olikelieta Ndizi TV News okireria majabu ochaye kuligereria umurobiri nokogenda tali igorioka ayulio minto ndigirete nandoro musi manyana ine nabogusuke nsemende kurukwe website ya robono yo ikaranzo kire uno mugusi ikaranze eitegeteni lirimbi bose ekerokongere kiachi kurusia malindio gikorokwa ekenindo olike www.ndizitv.net ikobono wasere kotegera ngakia bagaka bagotera itukuria rero asichingekiro icyumugusi igonkaranzete n'abagaka batemeire nakogoteba babwate imyaka iseine gusa bwato bumanyi bwamangana tukujukwana itukuria rero nyumantara babeke embereri gusa basoye gukwana nga inki bamanyete tigango ndabamanyia kurwako bakukwana abatenga marieta era kyakorokwa nasobo ngai atebi amarietae ibaganiria ono rende oyo minto muraria kurwa kwirende yeito Ndizi TV twatebire mbia singinchu yogochaiga twabeire karibu jamarieta ne ngoro kwa Joseph Nyata maguri igondwete kenyoro kirikere ngokora aria gekoro kwa goja soko gekoro gusoko lakini gekonge kenyoro no yeito natebire mbia mono tigatogende na yanda kubwati mbia mono mwaka Nyata na jire gatiga iga mwaka nara nero bwatu bumanyi
tiga tutebia marieta aya karibu muya muno siko Ondisi TV na ende no mifisiani ale nkubugiali bita inche igankuru kwa Danieli Omigiro seitoni gere yatirimba gange gogiange yatirimba kore kayorari gasiniga ngiro bitanga n'uyu mukuru n'umugako mukuru nonarwa nandi nonye Ndisi TV narakire bakase Ndisi TV obisi nakiroro nakwanirike gusi igona rero nkubatebindeke gusi nakaransa nabagaka mono nkamanyike gusi nabo nkimanyite kandi nagambirita abantu ake umugambie mu assistant chief mbuyamona sana mu assistant chief mukuru naende umugaka kuruga iga seitu angote mambo yamona sana boniga ayolio tuligereti etuke na America ule etuke ngayule andonse asoro Kongo ruense ya Kenya usisiko yense bono ngujukuna tole engana nengana tuyigutole na kiyaya ebintu mbiro bieke busi biachire boligo yani bia sokiri siko yo borombo bia sakire gukurekana tukumanya gotebunga yaya inki bia kurekanira inga yayo mururia kerachete na chagete guchinchie bintu bike umururi muntu kyuyu no umusongo ekeracheta amugusina arenge nengenjo yaye yo gusaba gusasima engoro yaye ekeracha gacha nenjere ngao yebuku agache njere ngao agacha litarite kusiko kwengoro ligachenjurika likaba nyasaye bono igwa gatonyara ngomugano mukeigo ngaki mwaka nyata atataina ki bono ngakyo mokoro niagocha Kenya na ene kyagocha bakagusiga ara twango mugano mukenga ki mokoro ni oyo ine kayarongete bono kurwa ibagirineria omugaka mbia mono murario ito Ndisi TV asengenjo yokumburia mangana yo mokoroni omugusi na gwata mangana ye twale gusbale gusasi mangengoro bono muntu chitaka yasiria igakuru ku musungu egero musungu yachete agacha so Kisumu iga maate bogera gaiko oyo mugusina ro twabwate kuru musoja ali omugaguri kuru kwa umbati nere ocheta karua iga kagenda baka Kisumu umuntu muirete no mogerebo arenge kindu aria ulingo musani oye agachi agaiko akariko musungu yakamulika lakini konyora mangana beira musoja aria iseginja beto yaro gitungi giateko kyumuguseru egere giateke kikiaba na kikiagera tombati agatama guchibogera aria agatama agajikwebiso aso musani oye gaiko akanyoru musani oye nari kire Kisumu akomweresa mangana yababera ngatuaururwe ni boyitu twaiturwe ikinyomba cyitu cyasambirwe bono na atamire gocha buwanje kwebiso abantu bande dimediese bachiete usunguria akamenya mogero yakamenya komotebinga liso endire nkale kokorera mbale kumuruka musungu ne lisoe asenginche yoburabu nalyo linyanyara abantu abuo na mogenda kurwana mukonyara akamotebya koranje musani bono nungira abuo aseliso elio akamotebya matuko toko banabere elia gatatu togende Kisumu bakamenya gukura matuka abere buoye bogera bukindu bakamenya kuimuka kogenda bunira mwerichete igana amaguru bagaikabwo mogero iyo bagasoa nyumba bakarara mambi bugakia omogero ya akamenya kogenda bisi yabo yo musungu akamatebya ya omuntu nara ominto tuna takomongere mirimo akamulike mirimo igamulika ngegere akore mirimo yo pakabo amanye Giswahili amegucha kumweresa imichando yabo kamulika akagendera umugako yumbati akamenya gucha umenyire Giswahili bono bakaji omogero yakereso musungu nga umuntu yo ono mwaka tiganda kubeka na kubwata muno akamangana ibino yakaraja kungeria gonda kuburine umbati oyo noyo bagokwanike gusinga chagosiri buno umbati asirete gusoino mwa nero yo
Wono gagusira ase ng'enchuri giate gokia beta agatama tamanyikana sakari aja genderera bono bono ekerachi gocha agacha na muriro okebega bono ekerachi gocha na rorente tu mukoroni rorente tu musungu kisi kamorenta agacha guose ni beri yaba yasirete musungu bachete niki barasinye basungu na ubarenga abasikari agacha na abasikari kibarasinye bagacha bagaika getembe kuba ikari eroga buna bagwitani gocha buna ndi basaiti akamotebi ona ano seitu bona agansa kurigiriria riba saiti musocho akamuikiaria bono gocha nyako akamukani twakurire emichi twarumagiga yenero bakagenda embassy abalinya mataro bakagenda turuerera odisiaria bakagenda bakagacha chiemo bakamenyo bakakura matuko make umugako kasaka wano abegetegisa igisarati ukuchikurigiriria umuntu uyu tari umbati uyu rende babakomo umuntu kyuyu renda kani urege njeje araga umuzungu bono barine umuzungu barenere bakagacha umuzungu akamakuru matuko makakamate ibono togende sinu kurata bagaja niki barasi giri bakarate miki yabo bagakora batari gwansi muntu musunga kamukani ntutweka ntokonyara abantu balia ebintu mbire bwakwanira bibere umugusio ito ukarinani gosoyo kara America atanyare kumanya inga ekere baru Kisumu mbacha no muriro kibega umuntu narurazi nyikumanya umuriro yokebega ngentuki baerese umuriro kibega ni bunduki emunduki gekogera komanya kujikukwana sande na bonekera bari kuna kuwetana n'imichi yabo kuna kurati kuweta ngambare gwansi muntu mata abantu bamayitendo kigwansa n'esukari n'omusi gwansi muntu bona sike kuzinkyo yani uri utamayitara oramote gwansi muntu ngene omurario itombia mona senginje mangana yo tibari gukwana na muntu ndo bwensi igo bakirite kiri bagakore tara yabo nandi bakaira na getembe ekero baika getembe musunguri akamaya komotebi nga ayumbati muntu abantu bari ntoko banyara ntutweka nandi guikangira ne Kisumu kagenda Kisumu akamaya guchigocha wana ikibarasi sanemo kira basikari bagwereire bagacha kisi kubaika kisi bakagacha chie mari erera bakamenyo bono bakameyo sakawe tari kuba boringanga haya ere bono gakirite ari kukwana nabo gakirite nande turochire ndo mbati namuwangite ngane rogerete isegiye kaba bakaminyo kigwa igomba imbanja ini bakaba bakamaja korosiri tukubono bakaja kogenda musocho uchiguosa enibeli abo mbati ya iretu una bai kamusocho bagosoa emechie ombati bunako batebinge niyo yaito nereye abasikali bagubwata lyuka abantu babakachaka kuimukia matimo babarwani mbantu kia bagaje kutura cyombe ino mbati bari koma kiri ni cyombe cyitunga ibakwira bagachaka kubaruta matimo umusikali amenya kwa kibunduki ikiguru kubakosa bakamenya kwaruka nero naruka umuriro kebega kuchiguru ikabwo ngatwa banta bamba iko bagatabe ni lyogoto nandi bakagenderera omusonga umusikali akamenya kupima umuntu uliole busyo ukuba bima matimo akamenya bwakali sasi akamutukutansi nali bago cha gukuminga ine ntutu akagana lyogoto lyale ani no muriro renge bagatama bagatiga abasikali bali bakaira cyombe bakabwetembe kuba ichi kyombati akamenya kuimoka kuruta mangana nk'abantu baitese mwachete injuge tembe mororango kero munteni bayayasiri oyo beto more mwakagenda abandi mbaji kogenda nabo mukoro ni achete go bakaga isaransa agansa bono kwagacha kisi kaba igagansa gutwagagira gisukuru bono tiganda kuburia mukoroni ururaria uchine chibarasi orusirie tuko umbati nero moretete chibarasi ni satu nemerere igwate aba yakebega bono bakiri babekire maga busongerera musongo bari numbati undetayo mugambi ondo urenge gusia uri kuburinga ngigenderete gusebona musongo achitaka kwa ne gekubeki achite no muriro y'abantu bakasoro sana abantu go bakirete bagakira bakabama mama
bonilio bono yani gintu nkiraba muntu akuriku uyu no mugambi ngare ko chorwa n'abantu rakibu na toko chora bature lakini bakakira bakamenya ngo umuntu uyu kiri utogurire umuntu utagotoita akamenya guca akabe kombati akamotebi ngabona era y'umukibu umutanga ni gusiyengima kombati akamana ko chora na indi abagambi bandi batatu bakaba bane bakagamba gusiyengima kuruma cyoga bakayikongera uguru bane abakibu bakamenya gwansa ko chora abasisa nikibu umuntu nari ukubulira iswaliga abukale ngotebekanere nga lieteri bosongo ndi alengo ngaibono bosongo lia ruera iliacha no musongo uyu mukamenya kumenya kuruka etaoni ya itonga bosongo bosongeye ngakikale yari kuruka asa bono musonga aje tukobera asa lia umurario itombia mona sengenjo ya mangana yo iga yari kuruka getembe mwaka nona na bore ria bwe gente kinga kibosonge goje kyara korakana lieteri musongo uyu usinere baka kopeti kuchi akabanga mbosongo ngiora kwane ngene lieteri muno mwako yakwana kale iga yari kuruku getembe ye ekero umusonga achororo wono umusongo yo mukoroni nero chakogera abantu barukanga iyi mbusongo ke ambo umusongo ekamenya kuruku musongo musongo igo yari kubigera butambe ke tukurigirike gusi kirase lietari kuruku asabu ndibwate mana yaye gera nyega kurunga ngetembe iyi minute nga emetembe njaka beiro ya sana mingi ekyando maiteka tukurigiria motembo mutukuru ko motembe yuri ngo motembe mutubwengenju sana so muguzi none gero mundu kwa kirisiko ya machiko kwa ameri nga tokoreti iko kwa iko irwa so motembe ekeregete ekwende getembe iga yaro getuga ali asengenjo toro kinyaro twabwate town ye itubone nene none koti no eri wone koti ye karabanje bare ko gambere no muntu agukana kanire pinga nje tinkoleti wate muma emuma no matembe kabwatiro matembe atebe nanje nakolete bono gagukigukwa onyokolete akane na ndo kolete kabwato matembe kali goikana nyamboye puyamona sana twara igure nseme ya moigoruna umusonga arwete Kisumu munagocha gocha yori oturigireti eyendi TV obwansu bumusi ekuna gukubwatiria umanye nayo tebya abana bakurumagana ki go yarengiga nonyine kero mwana gocha gwikagetemberi yako yagachiru yachire igoro mono yachinjire unyura ngaki umugano yega no amangana ari kugajanirwa emetembe yarengiga amotembe gore ngo mutu asabuna kurugetembe iye kurubusongo rero amangana ari gukora ubusonge ina abakuru namanene because bagoteba omotembe igore riogo naini omotembe gore riogo omotembe gore koti motembe nombo no ga koti abwasi akabere nombo ne town iye kurubusongere igwa ayori otorigereti bagoteba bagusina ki obwato mwabo obwato kobokocha no tabwati omwabo obwata muramu na kugoteba abagaka baikaranzire bagosomia ye umanye na ki ngaikwarwete kayore bono kayogochia nkirigi achire borogochi kira ni gwa Zeus gosa soborom tigana ndenda arati ko mwako yara kungeriga abugo ndairana na ki abasonga bakabagocha nkomanya barenge na ki itukogete nari togocha kogenda asari tuchiko bafamia gose togocha kogenda ama tukuna arenge gose metie nyinere bari kumanya ki mutie nyigete nari bono togocha kogenda asigete abasonga abo gose kare mutie nyigete tokogenda tuchiko kora gento gete ine umugaka naye nkuburi bono nunyare ko tutebinya kikare bari kumanya na ki ero itukogete nari togocha kogenda bugusiro gokore gento gete gose gocha kogenda asigete no to eresera matuko gusi kare na ki ari kurukwanga kitu lero tote na ki Jumapili ro nege Swahili bono Jumatatu nege Swahili bono no se goto tenga ki abasonga bakaba gocha igomba amanyite amatukubuna bago yagenda asike gusina ki ura tukwanera matuka ye wiki mbuya mono siko nero murario ndisi TV bwansuwa bomusi kale bantu mbalenge kuruka ekegusimu nabona abantu konyora umuntu agukwanira umuntu akuruka umuntu
nga bono rituko ria Jumatatu omonto agotabia omwana agotabia omonto omonene omogotu nga Monday ingi bono kwa motabi nkiamanya ora Monday tuntu amanyete mangana aibali abakoro gale korokwa riete rikorokwa Monday dali Jumatatu iga yale korokwa tichirimo eya Jumaine yaro kutichi kabere Jumatano yaro kutichi gatatu Aramisi yaro kutichi kane bono gochimoino rituko rikorokwa Aramisi kwende lirikoro kujuma ebakuriruka enyongeza mbali kuriruka nalyo tichi gatano ebakuriruka enyongeza eri njuma nyongeza yebona abantu nona abakori emirimo bono bo bagokora bono bachakire kutimokari tukuri atyokirerie linde likobwatia eri Jumamosi bamanya kuriruka umutero bona abantu baterete isiko bare mpaka limirimo bona baterete siko Jumamosi no mutero bari kwenda bize bone ende ino mutero arabu Jumapili yamenya korokwa omukubyo oyo bungire kwende yaelire ehiki yaelire tali wiki ehiki ngobone ehiki yaelire iro mukubyo na orokubunga ehiki ikorengera lyayo lyo ndigeretio DCTV rero kwaigure una mokoro diajete mokoro ni gajita gachenjia marieta yekugusi yokumanya matuko bona tuate Jumatatu liko kuwatewa etichirimo Jumaine etichi kabere Jumatano etichi gatatu Aramisi etichi kane Chuma nenyongezo Jumamosi no mutero omutero Jumapili omukubyo obunga ehiki yaelire ayo lyo toligeretio DCTV etagete naye bwego kiumanyana ki abantu nonyakere chingiti chigoitwa njiri kwera keronga ndakwo gotebi na bado abaga kambaro bamanyita mangana mbaro yetali mangana chisokoro cheto chiachire na abandi bajire mugusia gataba ngiti njanya goitu keronga chiera abaga bado mbaro igusia baragotebi ngana koigura matuko ye wiki nako gena kotoligeretigo naye kwimuki karamu wasemio yonde guchimwina naki aye nomanyete amangana yikebusia karogosomigu narasigete ngaya DCTV obwanzu bomugusi inchengo kukwanira amalieta nengorokwa nyakundi siku mwinto gichana korubuge tutu bwango koroka nyimbo igwa nande tigangirorere obwato mwabo ochaka otabwati omwabo obwata muramu mona na indu tuachire buna ali shirika lya DCTV una njo motangazaji gosomuraria ondisi hotena ki tuachire tokobwato koboko nayo omanyekende bateba ngaki kobwato twatana ki onasemi omwabo otabwati semi ojandike mechana nande tokoirene entundende togocha nande gotebi tori naki inkegocha next usinkigocha gekobwati ekiagera DCTV ebintu ebiro ebiya bisuagire bigasungwa bikerwa bikere bikorugo bona muntu kunya ukurwe kusieke no ni ntobete gotokoro omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menyete ngalero una bale mangaye omwana bwenguko gatebi omwana bwembe bangaye Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisa na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwarabulire na biria byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kuralira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye changa cha KMTC egatiyo bakore libonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 07
20398360. Peak Uniform and Sports Center. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Gochaso mwanchu muligiribwe TV ya Ndizi TV. Mbiyamano asoko tochora kobekita seni kia uwanjete. Tuma ujumbe ngayelie takuza. Gochase namba 15601. Watia marago na gachora Ndizi TV. Koba egita seni kia ugie TV kio mwaka. Asama miranyo akuza Awards 2024. SMS ye telikona chakende Wigo na bugwa kikura yao wetera senchira yumtandao o www.kuzaawards.co.ke. Omwana wembe bakatebi omwana bwenguko ngaye. Omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye. Yo menye tengalero. Unabale mangaye. Omwana bwenguko katebi omwana bwembe bangaye. Omwanji omulireria Ndizi TV naende mukubi olinto agokwanira mang'ana amansu yege koroni tugakuna amang'ana yemiti amatuko ye iki na kiagocha naende bono bado nkuira na tule gari aria tusuki mutu wa kama ngana aria atigarete njira igwa twatebiwe mukoroni munachite twamanyire kweburi no mugusi mukoroni otarenge gocha bosairo nkumanya arenga matuku aitwererwe wiki uso mukubio bono naende ngo tuli kwererwa na kyo mukoroni na kyari kumanya na ki oyo mutienyi kyo ekiagera emitinyi yabwate ebwate kiro yo mu bwate ngenjo yaye ndubwato mutienyi bwate mbure nyinga etoyego kuna bono indorose mutienyi ko yimanya tuli kegusi mutienyi gete orengenjo yaye mukoroni uyu na kyari kumanya na ki mutienyi gete ntokunyara kugenda asaria maybe turaje kugwendiba ekiagera maji na mange bono ngukikonya tuli na ki emitienyi yeye yo mwako mugima na kiyari kurukwe kegusi na kiro mutienyi ngasiki yari gokorwo imbwa to mugakaga nandi kwanza nabako batebya marietao ni mutarachaka umenye kubateina kinga otobangire mutienyi gete iga ibaganiria omugaka mbuya mono umurario ito Ndizi TV nani no umubugie bita osiko oyo naende lero ogotabya mang'ana aya musinto miro kuruikurumaria miro bitango bosiro bogonko bararunya kundi bono inche nchoyo no mugambi nagambirita abantu matukandi nkabana bagaka mono bali abanene naende abaturiti bali abagotumba bwata mang'ana maya bagukwana tali rero baretira abana baiseke nabo babegete na nabo abatureti n'abatureti kurukale umugusiya akana umuntu gaba gukugamba mang'ana yo boli mu mukungu tariko bange rero n'abakungu bagukaranza nabo abatureti bakugamba abuye litari buya ate ngakiye umutienyu mutangani igo mugusi obona kunyurukana January nkyo muntu mogotwa kuigu kwa matebi umutienyu oyo January nigo korokwa munugu no barema oyino aro mutienyi oyo mutangani oyo kabere February nigo korokwa egetamu nyamurero mubariri nyamurero mubariri oyo nekero bona abantu bajakire gwakania nonye bakulima bamanya kubunga babika umuriro ririkara chindo bengi arenga umuriro gwaka kurumogoro wapaka bwaki mambi orororo ikiagara kurina makindi igo bono kuna kuya indagerege gocha kubekwa bori aliyese bware gusambwa niga bogukina bakongu bwango bwagenda iguru
ikiagara umuriro uri osambe to amatuka mange ugasamba ugasalia bintu biri byare ngororo kinyongora kiri nini nani bintu biri bigosalia umutienyo gatatu ni gukuru kuri wata liwata libono ni gali wata boli mugondo na wana bali bono bwasi ari tubono bwatikire oboli bwameri ono si ko boli bwameri na ko wata taliyo umugusita liko tena bwameri iko bwatiri oboli mugondo bwatakire gukina umutienyo kane orukwa maumunti aya nekerbona maumunti aya nchara yagire kumunti kinyomba kweli abantu bono uno yokarengo uino yokane abantu nchara yachakire oyo gatano urukwibwagi ibwagi bono no buomoke gimabona abantu ere bobe na ino muirio tago kurigereria oyo sitoro kwa enkoromomi nataka tagemoria ng'ombe ya enyore mori ebwagi yale mori ebwagi na nkoromomi kabantu baregana igongi omogeni najo muirio to komorigereria ekiagara bintu bone nyumba yangire nyumba gekane tebwatindagera bona nabo umuntu mwabo mugongo asengenjo yenchara ire nkoro ebwagi nyankoromomi eyibone ebwatete ebwagi no mutinyo gatano enkoromomi no yosita oyo saba neliete bona boli bwabege tuliri bwatete bona liete bona bwabeire bwatakire gugwa bona bwamire liliete umutinyo saba umutinyo nane umenya kurugwa turete akebaki bona ibibaki byagire bona bigwetana na ikagere ndagere yabeire bona ibibaki byakire byarure kuukora umutinyi okianda ni ngatiatu oyo ikomi no rokoro kunga esagati ya magonga oyo ikomi nomo unarona magonga gutoko ebona magonga akire atakire kworokia muhaka bono amagonga ko yarorure gagwite iguru bona akire kurwa sagiete atakire kororekania umwaka utakire bona abantu ba prepare abantu bande kuchaka bone ndagera kulimana kuchaka kuchimeke ndagera umujenye kominomo ochikorokwa igesunte yachaji yomosunte keki mabono kubwata nonyuta tume nonyu mwana siko lirikale abana bale kwobwa sana nona bakungu mukungu takwenda siku tali rera bakungu bagutara mugaso bakungu mutinyo yuke sunte gyajaje bakungu wabagutara koko tamakuru ejiro gochika abagakaba twanyo abakungu barabugo na baiseke nali bakwenda ejiro bono balera babekire jirongi babekite jirongi bakwenda ejiro gutara diriye ke sunte gyajaje abakungu chinsa ikomire ibere bachakire gutamaguchinka abere maisha bakungu batamaguchika wabojenyo komina kabere umanya kurukwege sunte kyamasaba bono nare ukolete egesunte kyamasaba yachikokoro mwaka cyabungo mwaka engakinera igagwakwanira umugaka igoro ya engakiyeligesa mutinyikyo gwata liete umutinyo saba umutinyo gatano samura bono umutinyo komina saba bono yuko kinana bono uchaka kusamura indagera onane nakyogoro oyo nane ekorukwa turete akebaki igone lisamura bono lisamura ibibaki bono bire barabikonya gwetana na none kiro lirika na chitande gosengu baba asia bagaka ngajiko boli bagatenga kiyeli samura baruba igoro ngali mwena nyoni na inu mwatebide ne ibaki tuguti ndingingejerane nali eli bono na boli ni mwena nyoni jinyoni jimwene tabona kikoragera bari bagoroka li mwena nyoni nali mwena gatureti akeba kebakirende kebaki ngeli nyoni ebinye jinyoni buya sana bande nakubulinga kiyo mutinyi bili samura mbintu kibyale gokora buno mugusibona basamuye bono yani akaronkonya ngokirire nje no birengerere byana munangu nayo yamanyete buno mugaga yonkoronga onyoroje kinyoni cyaruru sana ngabono chikogeta machore kuchia erebu ikanona no mwanya bantu mbari gokora meyegende ngaki mwanya bantu umutangasaji mwanya bantu nkokora balenge kemire gyabo ekia omuswati onyonywomirwoja
tari rero aba bakunywa mwakuruga butuku ngino uri gucyo mwareke ngina biara gucyo mwarekia no mugaka no akaranse tizika baru wendagereria reka bareta sika mugakuragera ubasise useseni abana useseni abantaba rero abantaba bakuragera bukayo bakunya kulie ndagera mugaka karabu muiboria abaibori barabo dirikare muni ndagera kwa gesukuru mugundu niga abana bari bakubeke ndagera barangerio mugaka barosie ndagera umuyega yaragero umugaka nero gucutu ndagera riri tangani abantu abamenya gutaka kuragera nere gokuru gotongora nero gotongora dera barero bakurwa igo bakungu bona baragera bamanye cyumugaka gose ngo nonye ndagera riri karakaro yarenge kuri mugondo muswati makamu mureta kwire mugondo onye tara menya mbara irera ngina biara bashimeke mugonda ari ku mugakuria bashimeke orore mbongeri yabo babashimekere bamanya kuire na gujugo bamanya gujugo shumeka kwabo yango nda uri mugakanya ata sense meyo okorange miganire kare ko bato choko tongora gwachire inga ndagirite gukunwa wikero wasikuri tukuria bene na endero wasikwe njirengiya umwaka yebeko abeke seigo sabe atongore nga nero gutanga kuragira number 1 egesero ari egesero agera ari egesero bikuti nando ayondigireti igwa obosi buri butangani wendagera yagurure mugondo cyo mugusi obosi buri bwazine tinga ya maji ngware ko kubosi bosa yigo ubware ko kwegesero nandiko twanyore rietarinde riobosi tumatenga nobosi lakini obosi buri butangani ikibando cyaru mugondo gose obori bwaro mugondo ibokuru kwegesero nariko kuburi mugakanya ataine yarekane eshera nero yare gokorwa bose kinyoni kinyanya gotera ense bone sare tere buya nabantu mbakaingire gose ingakiri samura mogoko ngoburengo no tebiguru mogoko orikobo omoralio ito biyamona senginjo yo kuborie kegusiekyo ekero gotongora gwakabe kwabete kwareko ba matukari aitire abantu aba umugakuyu umuntu kagotongora ubukima na kwegesero bono gwikate ebia abamu abo muti muntale mambia isa jinganiga baja umuntu jane geteni kya yobeka libone gesero ngo chakorosi bukire ndagira ngotongorali ta gotongora bweka ndagira njara gotongora yaboka iga obukima buna bwarugwa iyo bokora muntu ta komena nonye nuri uri kurugo bukima erega akoruga beka akirira ucho kumanya usibu aira bona na bakorora bakombuiburia tana bakombuiburia kaji chao lenga buabe mugaka bono buyure ekero bayire bono bamenya ko mungino borenta igo borenta neke kucha isika orentera bagakaba kabarentera abagakaba no bari nabubago tumugaka urinyene nero gotongora ubukima igabo bega bikimunwa ababali komorima naborwa mego chaka kobega kuba chakire kuragira ababagenderete kuragira basi bono bamenya kubamwa umugino ira na nyombo chikote bali bande mwarugana ki bono nduche ndagira ya twaiguriru gaki turagire nonye nkale kabarengi kunyomerio mumura kobo kuma bogocho botangani no mugaka kobabega no mugaka kobega mugaka na onyagenda akale marani Gago jukuri kungu mugaka taraja ubukuma na bobori ya mono rio torigeretie ende auno bwansu bwo mugusi ndizi TV twana toko gotebinga ase eke muroberi bwe chinginge kero cyo mugusi no konyora mangana uka aiga ndizi TV igwa twakwanirigo yemetie nyingu no kuruguocha bakoyo 12 ingi kiagara twacha twira na maiga twacho weri samura esinge nchonkeringa amangana nara amanga agokorwa ingaki yeri samura twanyorre kurwo twanyorro bosie butari bosi bosaigo buriyo butagani bokuru kwegesero aya twanyorre inga ogotongora nkoro ogotongora ngintu kiki twanyorre lazima karabo kuma buri bwarosi bwo butangani omugaka oyo mubu muchiyo nero kubukunabo tongore igara araja mere abantu bumenye gochaga twanyore nsemeyo nsemende tuchikucho mugaka ekera abantu bagogete indagirero asigete none kero umuntu agogete nyumba none umungina kero igweta agogete bokugwa akokorega azigagotera matera nare goterwe ngakiye samura gose ngakiyo mogoko indagirero abantu bari bakare ko umungina igotete
aroche ndagera umugaka atongoire yansire bono bakuragira abantu bandu chakira kuragira abantu bonsi na bakunya gotera kiando boli bwa baba oboli bwa baba kiande kiande aba matengera nyamwisu akunya gusibye ibintu akunya gwetana nasika matogoro amatogoro maemba baba amaemba baba matogoro amatogoro aba matengera nyamwisu yo kwirira ai wete buya umugaka nera bagusia ribaga kera bari gusine chinsi arongo gotera ngo bakwaro ribago nyagusi ekero bari gusia gusina na gugu wosia bono wosia babona bamanyete no wosia ndine bamanyete roge nange ntoki bamanyete shonki ege ntokerike kubekererwa bori ainsionero ekubekukurumate onya gusiko kimate osia pakobo kuma bori bwacho kurwa nabwo bukurukwe bugukose otongoro numugaka egesero obona bwo bono bugukotongoro abari ndera bugukibwa bekubuo busuru kabisa bari obonge nandi tuli gocha kumanya kai ndi bwale muri bwa setwe ndi bwa jeto korwa ndi bwali etwe umugaka no uru mujayi abantu batari ko kumanya gento kende bona bakungu ba tabali ande yakirenga kiende ndayete kurochi kumanyana kine eto akwa mumutinyo bweri samurake to obumanyimboro to kumanyagero yendagera twanyoregesero twanyorogo tongora naga gotera nkwarengo twarakunira ko boli bwa babeke ande bono yangu turairana ende nsemende ngakine endagire yabori obwagesi mbware kumi gubosa igona kuirugo chitinga gosigo chitinga yarenge gochigosie una abangi nabali onde naro buna murege uratwerese mwakanyata twerese nakibori kubwarure mugondo bwagesi ngakibware kogenda sekisogote nga process kibware kuirwo paka kebwanikirwe werwe bosongo boswawe umajigo ngono nyara gutweresa nga process kibware gweta akokwane process ese gusi mwaga merobi kibware ngweta bwamanya guju merobi kibware gweta kyambware kururio kana kwane kiruna kwe nakiura tweresa nseme obali muyamano murari asengenjo yokuburia mangana yo aina mangana ekigusi obali kubwaga sirukuru mugondo igobo kumurukiage bwonse wabekwo wabero bwatoba abungiage ekero bwatobire bono bwamenya guikanga bono ingakieye ngite ngange tuli bono tujigo tongora bono bwachaka bwarentu amau no ruambo wanikirwa kurwanikirwe abangi na bamenya korenta ekige obeka igari igoro uchaka kubura ekige ne metero sibi ne kyombo getegero sibi kekakire nainde okebekera umanya kuchaka yo bari gakura iga kora iria korire umanya kubeka uchaka korenta urutiru uribo abagira ngo mate bakurukuru gari uchaka ko usonga okora ebumbirie nene ebumbirie nere kurukwa matete kusama na ya maemba amatete na ne bumbirie kurukwa matete yene niji yarusigo yakunguriura yanguru yabekwa bonekero bwabeira yakinunukire nga obori bwo maende bwatigaira na ndi bwa magikora nterwe gintu kuruke konu no muti ekonu ne gento omuntu menya gucha bano mungino chaka guswago obuswago bari obupa korusie chabu yonsipi ili arenga sobo ili nyerere umuiru yamenya kubekwa mungino menya koirukia obari bwa bapi wamenya kyamenya kabana mubeke urwamba iguru wabeku urwamba wachaka bo kuoma wona libo korusigwo umenya kuirua ase gujigosia ogusinorugena iko orio turigeretie omwanya ndaraga ndabwe sokulireria ndisi TV igwa
na bado amangana nara iga process ye buna toibwa jire gocha paka gwaikira waswagiru nekun na ende comment tuli ngandi ndinga kurwa bono ngaito gochi mwa obori wekero bwasungirwe bwabeire bosakobana n'okendu bore mbokunyara kuiru gosegwa bone gintu nkiarenge karo mugusia abegete irongo yuraiga akamenya kubika egintu kende kurwinse kenga muna musio iri chambi ikieke ebona kurunza ali koso umuriro kiale kurukwa sangina abone kere rirumbe na riba emburi gutu kabisa mugasota no bono bukwane keruma ko muriro kuna gwoka bwoma wamenya koirwa bukwomera risangina bukwomera risangina bro buguziro moto bugaidi yadana geko badu paka turage no neru yogora wamenya kuna kuomo gutukuna mugasuboro bono kigato kubia gateo tera kurigwate bagwo boriogo tumanya gukuriro toge tubeke nachi na tumanya gusuka anse mendi karato chakiringo gotera kuri tigantera umuino tera muino umuino nore abagakariri bare kuri ndagira bari robori obori bokuma marungu engwarenge yobori igisio getera kiale gwakwa kanene ndagira ya bosibwa be kwa maje bwa kandwa iga bwa umurume karato teraria kera to chigoche ndemanya gukuna masa bona bagakabekera banyura maruaya yobori ebiembi arenge gento gekurkweke kiale gutaha maruaya ekere banyure bono ba marua babwatire gotera barenge bare gotera iga meino nyara lio bokombe nyara lineke bagegesira nyara lio bokombe nyara lineke bagegesira nyara lineke bagegesira ngene kwa buzero mugondo nyakieni ke bari mosera dawayan njali nkolere tangalie manga kebe yetu njali nkolere tangalie manga kebe yetu onyore twaranda buke murwa mosera dawayan zeito muna zeito naba muraba kwanga wewe Seito muna seito naba muraba kwanga kabaga tekina mosera dawayane buya mono sana wikirigabo tianda gotena kinande twachire tonyorana nde omukubyo goche omwancho muliri Ndisi TV naende ewiki twarabekire kunigabo iwa ande tayora nyore bwansu buno utatiga Ndisi TV ego gosongira mangana muno mwe bwari bwasongirwa bwaswawa bwairurwa wabe kubune ncherere amangana aje kubusi iga Ndisi uraya nyore ewiki gocha gusomu kubyo gocha ase omuroberibe chingikero cyo mugusi nande ngotonyorore na yande guchimwe amanzu amatonuntu oyakuru kusiko mwindo gijana kurubugitu tubango kuralia kanyimbo omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yomenya tengalero unabale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana bwembe bangaye